Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh, bansigom Aceh. Ya. Nibak tanggai 24 buleuen 10 nyoe, na konvoi di Pidie. Ya. Ubena mandum bansa Aceh atau ureuëng-ureuëng peujuang ka geumeusapat droe singoh di Pidie dalam acara geutuntut keuadilan, nyang bahwa hasil dari MoU Helsinki nyoe gohlom na nyang seuleusoe. Jadi ubena rakan syedara teungku banmandum gurée-gurée lôn nyang na di Aceh, ya, atau nyang na ka neumat jabatan atau nibak hal nyang laén, bék lé neubi fitnah. Ha, neubi dukungan keu ureuëng nyan. Karena pakon, mantong na ureuëng nyan nyang seumike keupada bansa. Ha, ureuëng nyan kadang keu geupike keupada jabatan. Likey.